nangkepho ke lake pini manghu ne lam kali do. Aphrang ta nangphobomlo, lapen non ephrang kephoji si ke-ong lang. Neli ahin pen phoji abang ke mo arnisi ta lam se pholang, pulotangte non pen kopilo klempo ke. Concrete step pusi neli pu hedi. Ne pini ason chikung tomchonglo penap chekak phun. Penap dik ta pini mane phodulo, chikung tomchong chekak phun la, pulotangte lake ale de hormu. Si non dak pini kachingrum abang ke jasemet pet kamatha adik kipi nei abang ke, kopi keklem pensi mo pi kepho jok poti mahala abang si jasemet kematha he. Lasi, mo pensi chepho ma laphan ya cheklo, dengchoklo, lam ke dordelo lake. Lasi neli ahin pen puji pu abang ke, non Bokajan, Phelangpi, Volongkom Aji, lapen Vothatlangso, la Longpi Longpo adim, lapen Chinthong, la Longpo adim abang itum pholo. La Longpo adim abang itum kepho abang ke, la kopi athesi kepholo pulotangte isivet. Tractor ke isivet. Konat ma ilitum amonit atum kang-ar, hala dak itum pholo. Bokajan pen chenglok, dak Phelangpi Hirni pen chenglok, Chinthong, Vothatlangso, ahai along abang ke itum amonit konatsi kang-ar ma dak itum pholo. Dak non Dipoi hithi angbong, non dak kai kimi ke lake rong arak, non akai ke. Dak angbong, hithi angbong chitim ta, ajo apor atum chevanglo pulotangte methang ingarpi. Laso alam ijok chinilo lake. Ajo apor kelalo pulotangte methang ni dak ketheng le. Laso apotsi pini dak phonanglo. Lasi, neli ahin pen kematha abang lalo, dak ke angtan pen kevang atum an aphan na dak ke non hithi kulat kudet de longle phelang kulat de dak ke, aluhi ateng si dak vangchot ni. Langroi langjeng langtekanglo, dak inglong longjon langtekanglo, ada thandin jutam sunang. La-an si itum aluhi ateng si kevang vangchot ni. Ok an pinang seta dak longle phelang hithi kulat borba lahai padu kubang lake. Sonang ko kali pulotangte ephrang lake. Kobom pun lake. Lasi neli pu. Concrete step matha nai, mane mo pi kepho jok tot tha. Lasi neli pu.